Кейінгі мәселеге дұқатымызды қаратамыз. Биноның икінші қабатыдан үшінші қабатыға бөлген масафа 4 метр. Шу биноның 4-ші қабатыдан 8-ші қабатыға бөлген масафа нече метрге тек. Келін чизма чизып борамыз. Демак, 1-ші қабат, 2-ші қабат, 3-ші қабат, 4-ші қабат, 5-ші қабат, 6-ші қабат, 7-ші қабат ба 8-ші қабат. Этбол берем, биноны 2-ші қабатыдан 3-ші қабатыға бөлген масафа 4 метр екен. Демек, қандай хулосаға келеміз? Хар бір қабатлар арасындағы масафа 4 метр екен. Демек, 4-ші қабатыдан 8-ші қабатыға бөлген масафаны топамыз. 4 метр, 4 метр, башындай 4 метрлардан жамы нешті бар екен? 1, 2, 3, 4. Демек, 4-ні 4-ге көпайтырсай, жауап 16 метр екен. Демек, жауап 16 метр. Бұл масаланы кетшісті көпчілік, нымы да қат оқылады. Демек, агар 2-ші қабаттан 3-ші қабат кетші масафа 4 метр болса, 4-ші қабаттан 8-ші қабат кетші болғаны топшын көпчілік болып ебарады. Демек, болыш емес, бұйырда қабатлар арасындағы масафаны топыш кифая екен. Thank you.